¿Sabías que guapo y bonito se dicen igual en búlgaro, y perezoso suena rarísimo? Guapo, guapa, bonito, bonita. Хубав. Хубава. Feo, fea. Грозен. Грозна. Activo. Activa. Активен. Активна. Perezoso. Perezosa. Мързелив. Мързелива. Sociable. Общителен. Общителна. Cerrado. Cerrada. Затворен. Затворена. Serio. Seria. Сериозен. Сериозна. Alegre. Весел. Весела. Tranquilo, tranquila. Спокоен. Спокоен.